Reconozco que con tanto miedo jamás he compuesto. No sé con qué verbo empezar ni acabar de escribir esto. Temo por no hacer justicia a mi vida y pecar de presto. Pero ¿qué hago cuando la necesidad propicia el texto? Sin darme cuenta ya lo he hecho. Soy un capullo y ahora le regalo al mundo algo que nunca será suyo. Voy a mostrarle los planos del castillo que construyo, pero este palacio es mío, tan mío como mi orgullo. He transitado el infierno para llegar donde estoy, pero ¿qué van a saber tuertos que solo ven el hoy? Perderme me importa un cuerno porque no sé a dónde voy, pero sé perfectamente lo que he sido y lo que soy. Y mañana quién seré, no lo sé y no me importa. Para hacer suposiciones la vida se me hace corta, porque el trazo que divide dos opuestos es tan fino como la distancia que hay entre un santo y un asesino. Hoy sé que el color es el más burdo desatino, que la sangre es sangre solo porque no nos sabe a vino, que no hay peor devenir el de asumir un destino, pues las mayores apuestas no están puestas en casinos, que la vida es transitoria, da más vueltas que una noria, y redacto con la gloria del que sabe que ha hecho historia estas letras que penetran tan dentro de la memoria, que dejan como una escoria a quienes me odian con euforia. Y después de tantos años en la lucha, parece que el oído de la fortuna me escucha, que he transmutado el infinito en una racha y he decapitado al verdugo con su propia hacha. Dime ahora quién me para, quién me azota con su vara, quién dispara y quién me ampara, si no creo en las cruces pero tampoco en las caras.